je vote kalaimani tabuk jora bwswk percentage vote kalaikha? Percentage to kalaikho, karon machine nosto wngmani bagwi chengwi manliya. Change khlaiwi tei baisa o khlaikha, thik khlaikha. Tabuk nosto wngmani yagulo, hamya wngmani yagulo swnam? Swnamkha, tabuk cholai, vote cholai tongo. Vote cholai tongo. Total voter bwswk bang oro? Voter to 518. Bo polling station khobjak number? Bo number 48, 4810 Reja Chandra. Phungni simi bwswk jora tei vote kalaikha anumani? Tabuk to kalai khalbe tabuk se cheng ble. Tabuk se chengo. Pas soi jon. Mane abo no check up khai tubujak ya da. Abo to nosto khlaijak, bo lama, bo to lama hamya ble. Lama hamya boni bagwi machine to ko loose wngo. Sir, kwtal de to bo na repairing khaikha tabuk. Repairing ya kwtal tukha. Na vote rwmani yagulo, tabuk 9:30 ni simi tei se kwtal khe chengkha, hai da? Vote to 7ta ni simi chalungna tongmani, tak to 9:30 ni upor bajwi tongo. Tamoni bagwi o kwcharni time le tamoni bagwi machine swlamnani bai chaitokjak ya? Machine to ayang se Kathal sora se. Onek hachal, hachal. Kan koyekta machine nosto tongo. Erpore aboni bai aro paiwi oro phaikha, aboni bai ler kata. Sir, nini sinimung? Saikat Bondhu Molsom.